Siarad. Siaradwch. Aros. Aroswch. Yfed. Yfwch. Talwch fan hyn. Talwch fan hyn. Tynnwch. Tynnwch. Gyrrwch yn ofalus. Gyrrwch yn ofalus. Ildiwch. Ildiwch. Defnyddiwch y drws arall os gwelwch yn dda. Defnyddiwch y drws arall os gwelwch yn dda. Cerddwch yn y coridor. Cerddwch yn y coridor. Ffoniwch yr heddlu. Ffoniwch yr heddlu. Agorwch y drws. Agorwch y drws. Siarad. Siarada. Yfed. Yfa. Aros. Arosa. Defnyddia systemau'r coleg. Defnyddia systemau'r coleg. Gwthia. Gwthia. Cliria dy lestri. Cliria dy lestri. Ffonia'r heddlu. Ffonia'r heddlu. Cofia ddoe. Cofia ddoe. Bod. Bydd. Bydda. Byddwch. Mynd. Cer. Dos. Ewch. Cerwch. Dod. Tyd. Dere. Dewch. Gwneud. Gwna. Gwnewch. Byddwch yn gall, yfwch yn gall. Byddwch yn gall, yfwch yn gall. Gwnewch o ar-lein. Gwnewch o ar-lein. Dewch i mewn. Dewch i mewn. Ewch amdani. Ewch amdani. Tyd efo fi. Tyd efo fi. Gwna rhywbeth, byddi di'n llwyddiannus. Gwna rhywbeth, byddi di'n llwyddiannus. Dewch yma. Dewch yma. Byddwch yn y dafarn. Byddwch yn y dafarn. Cer i'r siop. Dos i'r siop. Cer i'r siop. Dos i'r siop. Gwna sangria. Gwna sangria. Peidiwch â bwydo'r deinosoriaid. Peidiwch â bwydo'r deinosoriaid. Paid digalonni. Paid digalonni. Peidiwch â golchi dillad yn y sinciau. Peidiwch â golchi dillad yn y sinciau. Paid â newid. Paid newid. Paid â newid. Paid newid. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Peidiwch â bod yn hwyr. Peidiwch bod yn hwyr. Gwisga dy het. Prynwch fara. Google Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Iolo's pizza is in Morrison's van. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. We don't want to hear her. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Dad, the devil is at the door. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Don't be silly. Paid â bod yn wirion. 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 What have you ordered? Be ti 'di ordro? Be ti 'di ordro? Be ti 'di ordro? Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. What time was it 5 minutes ago? It was twenty-five past eleven. Why? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Pam? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Pam? Faint o gloch oedd hi 5 munud yn ôl? Oedd hi'n bum munud ar hugain wedi un ar ddeg. Pam? Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Did you switch off the television? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. I've made a mistake. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Be careful outside, the road is slippery. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bydd yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Use the other door in an emergency. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Was her sister playing in the quarry? No. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Go and scratch. Meaning, Piss off. Cer i grafu. Cer i grafu. Cer i grafu. Where has our house gone? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Lle ma'n tŷ ni 'di mynd? Be in front of the blank at 3. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. The Queen wanted to burn Alix's cat. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. I can hear you but I can't see you. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. You weren't listening. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. Nobody wanted to hear the story. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Stay where you are. Arhoswch lle dach chi. Arhoswch lle dach chi. Arhoswch lle dach chi. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Was Raquel Welch? No. She was American. Cymraes oedd Rachael? Naci, Americanes oedd hi. Cymraes oedd Rachael? Naci, Americanes oedd hi. Cymraes oedd Rachael? Naci, Americanes oedd hi. Put the money in the box. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Was there someone else in the car? Yes. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Oedd 'na rywun arall yn y car? Oedd. Whose back is it in the picture? Is it Costner's back? Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Stay at home, you devils. Rhoswch adra'r diawliad. Rhoswch adra'r diawliad. Rhoswch adra'r diawliad.